Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa ama llulla ama qilla amataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chayaykamuchkanchik rimariyninchik nisqan programanchikwan sábado domingo revista semanal rimariyninchik wawqichallay panichallay ña chayaykamullanña kunan tarikullachkanchik 23 noviembre killa. Chaynaqa riki willakuykuna riki kaykuna wawqichallay panichallay. Punta qallariypiqa rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi. Kay Senami nisqanmanta wawqillaykuna pallaykuna kay willakuyta riki chayachimullawanchik Senami niwachkanchik riki qamuchkanmi chay alerta naranja naranja kimsam chay alertakuna alerta verde, naranja y rojo o alerta amarillo ninkutaq es manachum kay callekunapipas kan kimsa colorcha Huamangata hamurankichik o Limata rinkichik hatun llaqtakunapaq kimsacha manachu esquinakunapi pukachapiq sayanki qilluchapiñataqmi alerta alerta verdechapiñataqmi chimpay ninan pasay pasay bueno significado kan wawqillakuna pallaykuna entonces alerta naranja cuidado qawan qawanlla rojoñataqmi peligro peligro wawqillaykuna pallaykuna Senami riki kay alerta naranja nisqanta chaqchuykamullan hinaspa nichkan 17 regionkunapi riki paqarinkunapaq llumpayta sasachakuytapas aparimullanman parakachamunqapas runturumunqapas chikchirimunqapas lastarimunqapas uf ay climaqa haynama chayna wawqillaykuna climaqa haynama chayna riki hinallataq chay ciclón anticiclonpas hinalla muyukachawachkanchik wawqillaykuna panichallaykuna riki aw entonces qawan qawanlla kananchik riki wawqichallay panichallay kay Senami nisqan chay willachikuykuna chayamusqanta qawarispanchik riki aw as mana creenchikchu chay Senami yanqam llullam pero wawqillaykuna pallaykuna manamiki riqsinchik kay naturaleza nisqanta manamiki lliwchatachu paraspapas paran a veces Ayacucho lawta pararun Vinchu lawtaqa mana o Vinchu lawta runturun kay Ayacucho lawtaqa mana chaynami a veces willakunchik hinatinqa riki ninan nisunchik aya Perú suyupi Perú suyuqa riki costas Andes selva norte centro sur chaynami machullay machu maylawpipas pasakunman ninan no maylawpipas mana necesariamente llaqtaykipichu nisunchik Ayacucho Ayacucho nispaqa Ayacucho hayka regionkunata hayka región nichka hayka provinciakunata entonces hatunsu Ayacuchollapas nisunchik ya este provincia Huamanga provincia Huamanga chay más o menos provincia Huamangata runtu para chayamunqa nisqaqa maylawtapas chayarunmanmi kay Huamanga llaqtata wak wa este Quinoa lawta utaq chayarunmanmi Vinchur lawta acaso runtu para lliwchatachu chayan chaykunata mana entendinchikchu hinaspa chayamunqa runtu pari chiqaptapuni chayaramun pero huk lawta mana llaqtaykitachu hinaptin a veces llulla may llaqtaytaq chayanchu nispaña nin a veces wawqillaykuna mana entendinchikchu maschata piensacharichu wawqillaykuna pallaykuna ñutquchaykichikta llamkachiychik ñutquchaykichikta llamkachillaychik. Chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna niwachkanchik riki kachkansi alerta naranja nisqa riki kay según Senamipa willamusqanchikman hina riki kay wakiq suyukunapi riki mamallay mama 17 suyukunapi riki a ver vamos a ver qué lugares maykunapi nichkanmi si kay yunka yunka qawarina chaykunapi nichkan riki desde lunes 25 hasta miércoles 27 incluso rupaypas yapakunqa kay yunka lawmanqa mama amaya rupayqa yapakuchunchu pero aunque hinalla anticiclón anticiclonpas hinalla muyukachachka wawqillaykuna ñam anticiclonqa. kay lamar qucha, pero kay costanchik lawpiña tarikullachkan wawqillaykuna tarikullachkan kay anticiclón y chaysi riki kay costa lawtapas afectachkan wawqillaykuna pallaykuna ña hasta Ecuador o kay nisunchik kay Tumbes Piura chaykamaña kay anticiclón kay wayra muyuriynin chayarun. Puntataqa Chilellapiraq kaspa mana Peruman mana yaykumuraqchu, chaymanta yaykuramurqa Puno hasta kay Ayacucho chaypi tumpa chirikunata, rastakunata, parakunata sintikacharqanchik rikaw. Kunanñataqsi ña riki kay Perú chimpanpiña kachkan rika, lamar quchapi karullay karu ukupi kachkan rika. Hinaspa riki kay sentido contrario del reloj ninraw. Reloj maylawmantaq muyun, manachun chay reloj anchaymanta contranman riki muyuchkan. Mana hinaptinqa riki kay uraylawmanta hanaylawman wayra riki pukurimuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Tinsi riki kunan kay anticiclón nisqa, vamos a ver este anticiclón kaypi sumaq dibujochata kay kikin sinamikuna chaqchuykamun. Llanku qhawarinanchikta, ese es anticiclón, anticiclón del Pacífico Sur. ¿Ya? Entonces kaypi kaqay qawachiwachkanchik maynamantaq chay wayra muyuchkan, ¿no? Entonces maykamaña chayarun, ya prácticamente hasta Ecuador kumaña chayarun chay muyuynin. Entonces afectachkan kay lliw costa peruana nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Chile lawtaqa tumpallataña Ecuadormanpas yaykuykunña, chaysi Ecuador lawpi riki chay parakuna nortemanta yaykumunanta anchaymi riki kay Tumbes, Piura chay mana kanchu riki para wawqillaykuna pallaykuna. Paramiki kay lamar quchamanta waspispan kay puyu riki hamun kay costa lawman chaynataq kay Andes lawman riki Cordillera de los Andes nisqanman. Pero kay wayra pukurun riki lamar quchaman kutiykachin hinaptin mana lluqsimun. Mientras kay ñuqanchik lawmanñataq imaynanpi parakachamuchkan, porque kay sur lawmanta chaynataq kay yunka lawmanta hamuq wawqillaykuna pallaykuna kay punchawkunapiq paramuchkan. Sur lawmanta riki kay lamar quchama, más bien kay Arequipa, Puno chaykunataqa nisyuta masta paranan, masta wayranan, masta wawqillaykuna imaynanpi, porque chay anticiclón lamar quchamanta apamuchkan riki, podemos ver aquí kay flechachata qawankichik, kaymanta riki pukumuchkan, kaypi puyu kanman chaytaq pukun allpaman puni riki hasta todo lo que es central, Perú central, costa, Andes y selva rikaw. Chaymanta norte lawmanqa kutichinña riki, lamar quchamanña kutichin. Imaynataq chay sur lawmantaqa tanqamun norte lawmantaq kutichin nichkanchikpas, a veces mana entiendenchikchu kay kaykunata wawqillaykuna pallaykuna, chaymi ñutquchaykichikta llamkachiychik nichkaykichik, a veces anticiclón. Kaqay incluso kay símbolochakunawan qawachkanchik rika, entonces ñachkanchik kan afectasqa kanqa rikaw wak norte lawkunaman riki ancha mana chayachkanchu puyu porque kutiykachinmi lamar quchaman kaqlla pukurun riki kay costamanta pukurun riki lamar qucha lawman mana riki lluqsimunanta dejanchu. Mientras kay sur lawmantañataq riki como lamar quchamanta pukumuchkan kay sur lawman hinaptin riki astawan llapa puyukunata lliw tanqaykamun, tanqamuchkan puyukunata kay sur lawtaqa. Chay ciclón nisqanqa riki wayra muyun, manachu wayrakuna a veces chakranchikkunapipas umaypipas qunqaychata muyuchan, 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 remolino ninchik, anchay remolino chinamiki. Imayna chay remolino? A ver, acaso lliwchatachu pukurun, sino maymi pukunachantam pukun rikaw. Muyuchanmiki, muyuchan trompo hina muyun, chaynam chay ciclonpas muyun riki wayralla wawqillaykuna pallaykuna, entonces chay explicación kachkan riki. Chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna hasta Limapas kunanqa como acá lliw puyuta riki tanqaramun, mana riki kay Andes lawman qispichimuyta atinchu mastaqa kay Lima lawkunaman lliw Lima chimpan lawpiña kachkan chay anticiclonqa, pero más karulla karu lamar qucha ukupi, pero chay brazonkuna chay wayra pukuyninkuna riki kay ñuqanchik lawkam chayamuchkan, hinaspas Limaman lliw haykurun imata ninmi puyuta wawqillaykuna pallaykuna, chaysi kay punchawkunapiqa parachkan puyukachachkan wawqillaykuna pallaykuna Lima llaqtatapas. Mana Limapichu kanchik chaykuna qawananchikpaq rikaw, entonces chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces Limapi kaqkuna kay punchawkunapi para para puyu puyupi tarikullachkan, kayta anticiclón tan wawqillaykuna kayqa kaynami chay anticiclón rikaw kay unos mapitas, mapitas. Bueno, chayrayku wawqillaykuna panichallaykuna rimari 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 kay programanchikpi. Chayñataq riki wawqillaykuna llakiypaq llakiypaq pasakurun kay accidente de tránsito nisqa wawqichallay panchallay. Colegio Promoción Illarqa yachasqanchik hina promocionkuna riki illachkanku maymanpas chaymanpas hakuchik paseakaramusunchik nispa tayta mamakunapas yanapan ari warmanchik ña tukuchkanña hinataya riki colaboraykusunchik hinataya autorizaykusunchik purikaramuchunku paseakaramuchunku última vezllaña warma masinkuna nispa siempre riki chay kan wawqillaykuna paseos de promoción nisqa. Chaqay chay paseo promoción ruraq riki chay empresa móvil bus nisqan contrataykullasqaku hinaptin chaqaya kunan punchaw wawqichallaykuna panchallaykuna chay carro qaqata ripurun llapa warma ukuntin llapa warmakuna chaypi wawqillaykuna pallaykuna tarikullachkanku chay promoción de un colegio, prácticamente promoción de un colegio sasachakuypi kay nina kay este carro wichiykus yaqala nina rawray chay carro urmaykurusqan wichiykurusqan wawqillaykuna pallaykuna maypi chay ripurun chay móvil bus Mayobamba o Moyobamba mana Mayo Moyobamba waka carretera central nisqanpiya chay carretera central yunka qawarini ya o selva alta nichiña chay sacha sachata riki qaqata ripurun wawqillaykuna panichallaykuna chay empresa móvil bus tramo Moyobamba Jera de San Martín wak San Martín lawpiña riki yaqa wak norte lawpiña wak Loreto qawarinaña riki chaypi chay pasakurun riki kay accidente wawqillaykuna pallaykuna kay promoción se illasqa colegio de promoción del distrito de Vice, Vice distrito kanwakpi chaypi kaq warmakuna riki illanmanku kasqa chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna qanchis wañukuy karun warmakunachu chay wañukullan acompañaqnin tayta mamachu wañukullan mana kunan chayta yachasunchu wawqillaykuna pallaykuna qanchis wañukullanku riki chay promoción illaqkuna chaypi nichkan iskay warmakuna ya ves iskay iskay warmakuna wañuchakullanman kasqa y chaynaqa rika iskay kaptin pichqaqa mayorkuna rikaw kay empresa de transportes a ver José Vallejo del Bus viaja imanimi kaypi según el administrador de la empresa Transportes José Vallejos payriki nin 58 runakuna chay carropi illallanmanku kasqa chaysi chay 58manta 23 karqa estudiante de la institución educativa del Colegio San Jacinto del Vice del quinto año de educación secundaria paykunas illasqaku la mitad pues 25, 25 son 50 entonces yaqa la mitad warmakuna rirqa y la mitadqa tayta mamanchik rirqa rikaw warmakunachik tayta mamanta illarqaku rikaw porque imaynanpi la mitad kanman karqa warmakunaqa si pues tayta mamanta ya cada padre de familia warma warmata acompañanan nispachiki acompañanakuraku y masqa imaynanpitaq hatunkuna porque amawtantin rikaw tutor, profesor o sutinchanku rikaw o este tutor del grado de promoción bueno chaynintinkunachik illarqaku chaychik achka kanku mas chofernintin mas ayudantintin chay achka si son 23, 23, 46, a ver, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 52, 58, 51, 56, 57, 58, a ver, 12 más, 12 más. Bien wawqillaykuna paniykuna, kayna llaki pasakun. A ver, listata qawaykullasunchik, kaypi kachkan lista. A ver si podemos ver esta lista. A ver, yaykarachisunchik machusuta rikaw. Kaypi nichkan rikaw, incluso watantinkuna kachkasqa kaypi anotasqa. Tarapoto, destino Tarapoto, destino Moyobamba, destino Nueva Cajamarca, destino Tarapoto, chayna kachkasqa. Bueno, a ver kayta ñanchaykullasunchik. Kaypi nichkan rikaw. Minsa, Minsa, bueno, kirisqakuna rikaw, manaña ñawinchaswanchik porque achka rukakuchkan rikaw. Pero porque centro lawpi mana riqsisqanchik warmakuna rikaw. Bien, amaña ñawinchasunchikñachu wawqillaykuna pallaykuna, kaypi lliw lista kachkasqa, qhawaykuyta munarqanchik rikaw. Hasta los warmakuna está entre los 17 años, 17, huk warma kachkasqa 15 años, 16 años, 17 años, masqa todo mayoría 17 años wawqillaykuna pallaykuna. Mayoría kachkan warmakuna, y pues todos los warmas son estos. Todo 17, 17, 17, mayoría, todo 17, watayuqkama kachkan warmakuna, 18, 18, 16, 17, 17. Kaytaq pantaramun, Díaz Carapoma Alicia Rosario, 124 años. Chaytaqa pantaramun. Debe ser 24 años o 12 años, ¿no? 124 años. Mamallay, mama, chayna watayuq kakunqara chay runa. Achachalláy, pantaramun kaytaqa. Bien, entonces mejor dejaykusunchikña, mana kay qhawasunchikñachu. Kay matarikaw chay ñawinchasunchikñachu pikuna kirisqa, pikuna wañukusqantapas. Mejor vamos a dejarlo, a ver, un ratito vamos a disminuir, pues, escucharunchik machu machu también atrasawasun. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chay sasachakuy karullan rikay Moyobamba lawpi, empresa Móvil Bus warmakuna riki chay illarqaku promoción paykuna accidentakurunman karqa, chaypita iskay wañukuy karullan. Chaymanta riki kay Wayllapampa nisqanpipas kunan punchaw accidente karullan wawqillaykuna pallaykuna Wayllapampa lawpipas kay napiya, kay Pakaykasapiya, maypiraqma. Kay kay law llamiki chay Wayllapampa, Pakaykasa mas waklaw charaqmiki, waklaw kuchucharaq. Entonces chaypi accidente de tránsito karun riki, huk auto chocaron camionwan riki wawqillaykuna pallaykuna kunan achillay pachapi rikaw. Chay riki chay carro hamusqa Huancayumanta kay Ayacucho lawman. Chay auto hamusqa Huancayumanta nin ñanchik camionetaqa kaymanta waklawman rirqa rikaw, chaypi kiriy karun. Kiriylla antes wawqillaykuna pero carro paqwaychatam ñawpaq ñan ñawpaqchan ñuturusqa, qhipanqa normal chawpilawan. Motor lawllatam paqwayta ñuturusqa según kay fotografía qhawasqanchikmi hina wawqillaykuna pallaykuna. Chaypitaqsi riki huk pasajero más bien más preocupado wawqillaykuna pallaykuna. Misichayuqsi hamunman kasqa, misichanta marqakuykus hamurqa chay pasajero. Chaysi kunanqa kirisqa kachkan, misichay, misichay, misichanmanta waqachkan wawqillaykuna pallaykuna. Kay pasajera misichantas chinkarachin riki, killa sutinpa riki, mistichapi riki luna, luna sutin riki chay misichanpa, misichaqa maypiñachika sasa hapiy misi allquta misi hapirun. Chay chaypi misiqa kachkan riki, mansuchachu kay imayna kanpas kay sector Wayllapampa nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna chaypi chay misipas escaparon riki, claro, accidente mancharikus misiqa pawarun riki, auxilianankukama misiqa riki luego escaparon nispa chukarun, chukaruyarun manchakuymanta. Chayna wawqillaykuna pallaykuna pasarukun. Kay dueñonñataq misichapa riki waqachkan misichayta, misichayta hasta recompensatapas ofrecichkanchik misicharayku. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, más willakuy riki, más willakuy kay programallanchikpi. Bueno, allquchakunamanta, misichakunamanta rimaspaqa, kunan wak Cusco lawman illasunchik wawqillaykuna pallaykuna, Cusco lawpitaq riki huk machucha riki wañukullanman kasqa callepi. Callepi wañukusqa wawqillaykuna, callepi chik yacharqa riwa plástico chantapakusqa riki. Callepi wañukullasqa hinatinsi chayman riki willaptinku riki, seguramente rikuqninkuna willanku riki autoridadkunaman riki señor, pichusmi runa wañurun nispa riki. Hinaptin riki, hinaptin riki wawqillaykuna pallaykuna, este policía rin riki chay aya qhawaq ciertochu manachu nispa hinaspa tariykun chiqapta riki machucha wañukullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero ichaqa ima pasarukun chay allquchan kasqa riki machuchapa riki allqucha chay allquchan mana larganchu pipas asuykunanta wawqillaykuna pallaykuna. A veces qhawarisunchik kaypi kay video kachkan chay chaqchuykaramunku llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna. A ver, Te vas del todo dejándome solo. Kuchupi mana wasiyuq allquchanataq mana asuykunanta asuykuptinqa kachuwan. Pedí, supliqué, dije que no te Ah, chayqa pero allqucha te vas callepi wawqillaykuna wañukullasqa. Me Qhawaykunankutas dejanchu allqucha. Vas del todo dejándome solo. Perrito. Te vas Taksachan kasqa. y no volverás. Kachuwan. Pedí, supliqué, dije que no te pero te vas y no volverás. Pobre allqucha chayna allquchakunaqa mana piensanchu wañukusqanta yanapanqam ninchu sino que imata piensan allqucha ama dueñoytaqa nispachika defendillaq. Ay llakiypaq llakunpa kayna willakuykuna chayamun Cusco lawpi chay pasakurun mana wasiyuq mana imayuq callepi yarqaymantapas unquymantapas imamanta wañukullanpas chay machucha riki wawqichalay panichalay frazadachaywanraqmi kasqapas frazadawan tapachakuykuspa. Ay llakiypaq wawqillaykuna kay willakuykuna chayarimun chaynata riki chaynallataq chaynallataq Huancasango lawmanta kay willakuy chayamun mamallay mama imallam pasakullachkan taytachalay tayta imakuna kay pasakun. Kay Huancasancos lawpis ovejachakunapa ñutqun lliw chinkarun. Chaytachu niswanchik imayna chay o nisunchik mejor kay ovejachakunapa ñutquntas lliw upukurun imay upukurunpas ma yachakunchu. Extraño animal nichkan o animal extraño se come los sesos de las ovejas, o sea, ñutqullantas mikukurun ovejakunapata chaysi chaypi llaqtayuq chay ovejayuqkuna waqan waqan tarikullachkanku wawqillaykuna paykuna. Ñutquntawan chunchulinllantas mikukurun ñas isqun ovejaña chayna tarikurullan chaysi pasakurun riki kay comunidad de Luren de Uritupampa de Santiago de Lucanamarca Huancasancos lawpi. Chaysi riki chaypi chay wasiyuqkuna llaqtayuqkuna chay ovejachayuqkuna mancharisqa kachkanku primer lugar porque mana yachankuchu imaya chay mikukuchkanpas ñutqullanta chay ovejachakuna ñutqullanta prácticamente lliw mastaron riki ovejachakunata ñutqullanta upukurun chunchullanta mikukurun imaña chay mikuq ima uruya kakunpas chay vampiro vampiropas yawarllanta chay ukun upunman vampiro kaspaqa ñutqullan mikuq imañaya chayqa ima urukunaña kakunpas prácticamente paykuna mana allin urukuna chay ruraq riki chay manchaysi kachkanku ojalá riki kay autoridadkuna rispan chayta investigamullanman y aunque sea cámara vigilanciakunatapas churaparunanku chay qhawaspa riki chay ima uruy chayta ruwachkan chay yachanapaq riki porque medio extraño kay willakuykuna yaqa mana creenapaq hina kaykuna chayamun. Pero mana primera vezchu kay willakuykunata uyarinchik punta watakunatapas kay willakuykunaqa chayarimurqa hinaspa niqku riki ñutqullantas mikurun o wallpachakunatapas wallpachakunatapas ñutqullan mikurun kay Vinchulapi pasaq killapi ñutqullan mikurusqa wallpachakunapata chay unchuchuku chaytaq ruwarun pero ovejapatapas manachus mana medio raro. Chaynakuna willakuy chayamun wawqichalay panichalay chaynaqa kay noticias internacional nisqanmanñataq yaykullasunchik. riki qillqaykamullawanchik puma chaytaq ruraq, pero pumaqa riki aysarunman lliw ovejachantintachiki ima ñutqullantaqa. Chay machu ñutqullantachu mikun? No, no creo. Porque eso debe ser otro animalito, pues, ¿no? Por lo menos unchuchuku manachu llapa wallpachakunapa atuquychakunapata ñutqullanta mikun, chayna chikachkan unchuchuku más hatun uywa riki, pumaqa riki hasta torotapas mikunmi riki, wañuchin mikunmi. Caballokunatapas asnotapas saqtan mikunmi, pero lliwchatamiki manami ñutqullantachu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, noticias internacionales nisqanmi yaykullasunchik. Tensión mundial, chay manchariyllañas kachkan riki Estados Unidos, China, Europa, wakin llaqtakuna, kunanqa riki wawqillaykuna pallaykuna chay bombas nucleares nisqankunañas tuqyayta qallakuykun wak guerra Rusia Ucrania nisqan lawpi. Achachallaw, ya entonces chay guerra masta mirarichka wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá ya riki maña masta miranmanchu. Tayta Donald Trump riki kamas juramentaykusqay punchawllam tukurunqa chay guerra nispam nirqa, pero manam chay guerra tukunanta munachkankuchu chay munaysapakuna, atiysapakuna wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki nichkanku hasta Donald Trumptapas manam carguntapas asuminanta dejarusunchikchu, porque hinallam guerra kananta munanchik imapaq, porque chay guerrapas negociomiki wawqillaykuna pallaykuna, negocio paykunapaq chay arma ruraqkunapaq rikaw gastomiki chay armakuna ruraypas aw paykuna chay investigando científica, tecnológica chaykunata rurananku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay gasto rika chay centrokunaman paganankupaq chay armas modernas ima armakunataña modernokunata ruwakuchkankupas chay gasto riki wawqillaykuna chaysi riki munanku riki más guerra kananta imapaq chaypi chayqa chay armakunata rantikuspanku qullqita riki luquchukunankupaq huñukunankupaq. Runa kayna sipinakuyman hasta armakunatapas paqway runa wañuchiq llaqtantin tropantin wañuchiq armakunata fabricaykarinku wawqillaykuna pallaykuna kay mana umayuq mana pensamientoyuq runakuna. Kunan chaqay riki kay Estados Unidos riki kay Ucraniaman armata regalayku chay misil nuclear nisqanta. Chay misil nuclearwansi wawqillaykuna pallaykuna kay Ucrania atacaron Rusiata. Manaña riki chay soldadonkunallatachu, sino que kikin Rusia llaqtata. Chay pasakurqa kay 19 de noviembre nisqan punchawtaraq wawqillaykuna pallaykuna. Nichkanku riki kunanqa manaña balallawanñachu, qallaykurqaku balallawanraq, balallawanraq misilkuna, chaymantaqa dronkunawanña, chaymanta puro misilazos, puro dronllaña, chaymanta robotkunapas yaykurqaña. Kunanqa soldados coreanos o norcoreanos nisqankunapas yaykunqaña, Rusiatas yanapanqa wawqillaykuna pallaykuna, kay ucranianokuna, kay europeokuna, kay aliados ninku OTANkuna ninkutaq rikaw chaykunapa contranpi peleananpaq, Rusiapa favorninpi peleananpaq, chaypi kachkanña cualquier momento soldados norcoreanos yaykunqa chay guerraman nichkanku. Bueno, chaykunaqa normal wawqillaykuna porque puntamanta pachapas chayna yanapanakuspa yanapanakuspam guerrata ruwaqku rikaw desde historia de la humanidad nisqan paqarisqanmanta pacha. Pero kunanqa riki qhawarichkanchik pampachanku kunkapas chakirun rimasqanchik. Bueno, nichkarqanchik riki kay Rusia Ucrania chay guerra riki mastaña miraykullachkan. Kay Estados Unidos riki misilta regalaykun Ucraniaman kaywanña defendekunki nispa. Chay ATACS nisqan misilkuna riki kachkan Ucraniapa makinpi. Chayta riki kay ATACS nisqanta kay Estados Unidos riki fabricanman kasqa y Ucraniaman regalarqa y chay regalasqan chay misilwansi riki atacaron riki kay región Briask nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi riki chay Vladimir Putin imaynamá kay wiraqochakunaqa chay bombas nucleares chay misil chaywanñaqa atacawasunchikqa, kunan kutiriykusunchik nispa riki Estados Unidosta permisota mañakuykusparaq wawqillaykuna pallaykuna kutiriykun riki ña kachkan nueva doctrina nuclear nisqanña wawqillaykuna pallaykuna manaña riki kunanqa kay balallawan kay tronconallawan peleayñachu, sino ya viene a segunda o ima etapaña kakunpas kayqa. Chaynaña pasakullachkan wawqillaykuna pallaykuna ya ña misiles nucleares chaykuna tuqyakachachkan chaysi riki. Kay imapaqmi permitiykuranki kay Ucrania ñuqayku atacawanankuta nispas Rusia willanman kasqa Estados Unidosman. Hinaspa nirqa ya, bueno, imapaqma qam chay misilta regalaykurqanku Ucraniaman, chay regalasqaykiwan ñuqaykuta atacawachkanku, ñuqaykuñataqmi kañan kutiykachisaqku huk misilwan nispas wawqillaykuna pallaykuna. Kay jueves punchawta wawqichalay panchalay kay jueves punchawta porque kay kay 19 martes 19 ta riki kay Ucrania atacarqa riki kay Rusiata chay misilwan ya martes 19 kay jueves punchawta iskay punchawninmanta kay jueves 21 nisqantañataq Rusia huk misilta kachaykun pero misil balístico nuclear nisqanta misil balístico hipersónico Oreshnik nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Objetivo Ucrania. Chay nichkan rika manas kaytaqa kachay hasta Rusiapas Estados Unidosmantaraq permisota mañakun kay misil balístico nisqan kacharinanpaq, ¿no? Porque willasqa riki. Según portavoz de Kremlin tayta Dmitry Peskov nirqa riki. Estados Unidostaqa notificarqanikum kay misilta lanzanaykupaq 30 minuto faltachkaptin chay willasqanmantaqa chay misilpa risqanpi kaqkuna ayqichakunankupaqpas o pakakunankupaqpas. Kay imatapas kacharinakuniku ka willanakuspalla willanakuspa mana upallachallachu mana pakan pakanallachu kay Rusia chayta rurarqa, sino señores Estados Unidos imapam chay misilta regalaykurqanki Ucraniaman chaywanmi atacarullawanku nispas juevesta riki willanman kasqa. Kunanmi sucederqa chay misilta misil balístico hipersónico Oreshnik sutiyuqta kachaykusaqku Ucraniaman nispas willanman kasqa hinaspas chiqaptapuni kay jueves punchawta kachaykun wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinsi chaywan chay Rusia nin chay misil balístico hipersónico chayqa allintam funcionachkasqa nispas kusikunraq Rusia wawqillaykuna pallaykuna. Allinta funcionan kaqaya maymi munasqanchikman chayarun chaqay tuqyarun allinsu allinsu misilninchik. Kunanmanta kay misilkunata waranqantin waranqantinta ruwayta qallakuykusunchik nispañataq nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Rusia anuncia producción masiva de misil hipersónico Oreshnik chaqay wawqillaykuna ya funcionaron allinta. Kusisqa kayninkuwanqa kay allinta funcionaron kay misilninchik manapas allintachu funcionanqa manapas destinonman chayanqachu fallarunqapas sabes chayna riki pasakunman. Chaynatas piensasqaku riki hinaspa guardaylla guardasqaku riki qunqayta necesitaspa utilizananchikman nisnatinsi kunan qawarunku allin funcionarusqanta y kunan chayta qawaruspañataq niykurun ya hay que fabricar producción masiva, producción masiva ninanqa achka achkataya mana kaypi niwanchikchu chunkanpichu, pachakninpichu, waranqanpichu, no sé hayka misiltaya fabricayta qallakuykunqaku. Entonces ya kay guerra Rusia Ucrania ña riki kay guerra nuclear nisqanmanña yaykuchkan wawqillaykuna pallaykuna manaña kay dronkunawan balakunawan chay taksa cohetekunawan wañuchinakuyllañachu. Imapiraq kay guerra tukurunqa wawqillaykuna pallaykuna guerra guerra mirachkan wiñachkan masta nada nada challamanta wawqillaykuna primeronpiqa soldadollawanraq balanakuspa karqa soldado tropa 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 kunanqa puro misilazos chay guerra qallakuyku. Nichkarqanchik riki kay ña riki Rusia mallirunña chay misil hipersónico nisqanta hinaspan ya qawarun allin funcionasqanta sumaq funcionasqanta ya fabricasunchik achkanpiña qunqayta hinalla atacawasuña chaywan atacananchikpaq qunqayta necesitarusunpas masta kay allintam funcionasun kay misil así que hay que fabricar cantidad nispas qallakuykun kay Rusia mientras OTAN, China, Estados Unidos chaykunañataqsi manchan manchanlla kachkanku. China nin rika como piensachkarqani, como dijo el Chapulín Colorado, chaynam pachataña riki tumpa chistispanchik kayta rimachaykamusaq. Chapulín Colorado que no panda el cúnico pues, amaya riki, amaya chaynanakuychikchu, hawkallaya, calma, calma, calma nispa Chinañataq nichkan, tanto Rusiata, tanto Ucrania, tanto Estados Unidos wawqillaykuna pallaykuna. Tranquilo nomás pe muchachos, ya suave pe, calma muchachos, calma. Que no panda el cúnico, como decía el Chapulín Colorado, cúnico. Que no panda el pánico, ninanta nichkanchik. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, chay ya ves, a escala nuclear, un poco medio más mancharinapaq hina kaykunaqa. Chay misiles nucleares, misiles hipersónicos chaykuna tuqyarisqanwan. Entonces chayna kachkan wawqillaykuna pallaykuna, porque como martesta riki chay Ucrania kachaykurqa chay misilta Rusiaman, miércolestas kay presidente chino a través de su voceros nisqa riki, cuidado, cuidado, porque una Rusia nichkarqa ya kay misil atacasqaykichiktaq kutichikusaqku nispa. Ama kutichi, calma, calma muchachos nispa harkakuchkarqa, pero jueves punchawta chiqaptapuni huk misilasuta kachaykun wawqillaykuna pallaykuna Ucraniaman kay Rusia. Entonces kay guerra masta mirarichkan. Chaymanta wawqillaykuna pallaykuna, chaymanta kay tayta Milei, Milei maqtachata riki chiqnirqa. Imayna manachu kay Rafael López Aliaga muerte a los comunistas, chayqa manam comunistakuna, manam Chinawan, manam Rusiawanqa ñuqaqa ima negociotapas ruwasaqchu, pero kunanqa chaqaya Chinapa ñawpaqninpi qunquran wawqillaykuna pallaykuna apakurqa lunes punchawta chay G20 nisqan riki wak Brasil suyupi, chayman kay Milei kallparqa hinaspa riki presidente Xi Jinping paywan riki parlarisqaku hinaspa Xi Jinping amay piñakuychu, campañapichik pantaronachik amaña riki rabiayñachu, kaqlla negociasunchik, porque China riki wak Boliviapi, Bolivia nichkanchu, Argentinapi, Mileiqa riki Argentina, presidente argentino, Argentinapi ruwachkanman karqa chay machullay machu central eléctrico nisqanta, chayta riki chawpillapi dejaruspan pasakun riki wawqillaykuna pallaykuna, mana tukuchiyta munanchu. Entonces chaykunatawanchu tukuchisun nichkan o achka obrakunatas kay China riki rabiarun, kay Milei riki llumpa llumpayta insultarqa, rojos terroristas, izquierdistas, comunistas, kayna wakna wakchayta apamuq tukuy, porque kay tukuyta rimaspan, porque kay tayta Mileiqa riki derecha, ultraderecha nisqan wawqillaykuna pallaykuna, ultra de las superderechas. Chiqnin riki, pero kunanqa chaqa chiqninakuynin pasaron. Kunanqa asuykus ñawpaqninpi qunquran. Nichkan chay relaciones comerciales nisqanta llamkasunchik hinalla, Chinamanta apamuychik productoykichik, ñuqaykupas apachisayki, vamos a seguir negociando, pues tayta Xi Jinping nispas taqllapallaykun kay tayta Milei kay Xi Jinping nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Maykamaya kay chiqap wawqillaykuna pallaykuna manaya kanchu chiqaptapuni huk investigación científica o prueba riki kaynakunamanta, porque kay Ayacuchopipas qayna watakuna huk watakuna rimay karqa avionmi temprano tarden pawaspan polvota kacharimun, hinaptinmi chay avionkuna pasaron hinaptinqa ratullanman kunkaña chakin hasta kunkapas yaq uchu mikurusqakunam qaqrirqa nispa qayakamurqaku kay quinua lawkunamanta huk lawkunamanta rikuqninkuna rikuq wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chayta yuyarichkanchik punta pasaq watakunapi chay willakuykunata. Kunanñataq illarisunchik wak Quito, Ecuador lawman, wakpipas chaynas wawqillaykuna pallaykuna avionetas pawachkan riki, hawanta ukuntas pawachkan, hinaspas kacharichkan wak qusnita hina, polvotachu, qusnitachu, ima quimicatachu, imataya chay kacharikunpas, porque mana riki pipas willawanchikchu ima kacharisqankutapas, porque chaytata waka sutinchanku chemtrail nispa riki, chemtrailmi chayqa chay polvo blanco este de aluminio con mezclado imakunawan ninchik chaytam kacharimun nispa riki niqku riki hay reporte científico chaymanta rimaq. Kunanñataqsi chay llaqta runakuna riki kay Cotopaxi nisqan lawkunapi Ecuador lawpi rikunku avionetata pawaqta chaysi paway tukurun o sea pasaron polvokunata kachaykamun tinsi chaypipas kunkakunapas qaqrinraq wawqillaykuna paykuna kay samateasqankuwan. Chaysi riki kunan llaqta runa nichkan señor gobierno ama permitiychu kay avionkuna yaykumunanta manam ñuqayku munanikuchu kay avionkuna yaykumunanta porque kay avionkuna no sé imataña kacharimunpas llaqta runapa contranpi nispas wawqillaykuna pallaykuna llaqta runaña hatarikurullan wak Azuay nisqan lawpi wak cantón El Pan provincia Azuay nisqan lawpi kay Ecuador suyupi wawqillaykuna pallaykuna. Chaytataq riki repetichkanku nichkanku kaqlla willakuchkanku riki yapay yapaykuspa willakuchkanku kay Chordelin nisqanpi wak Pauti y Gualeco nisqanpi chaynataq kay Latacunga nisqan lawpi chaypi kachkan movimiento indígena campesino nisqankuna y paykuna riki ninku riki kay qayninpa miércoles punchawta chay avionetakuna amaña masta pawachunkuñachu imapim chay purin chay camionetakuna yanqapas yanqapas purinpas nispa riki wawqichalay panchalay niykullachkanku. Mas rimari mas rimari kay programallanchikpi wawqichalay panchalay kayna avionetakuna chay 80 nisqankuna kacharimun algo raro, algo sospechoso, algo ima ima ninkum chayta, algo para no creer. ¿Qué tal wawqillaykuna? ¿Qué tal kaykunam pasakuchkan riki aw? Ecuador suyupipas chay central nisqantaqa a nivel mundialmi chaytaqa ruran kacharinku avionetakunawanqa machulla machu avionkunawanram altoman kacharimunku ruyaq polvota ima polvoy kakunpas a veces piensaswanpas chay qusninmi carropa qusnin imaynam chayna qusninmi nispa a veces ñuqapas chay qusninchik nispaña niq kani pero masta qatipaykun hinaptinqa mana qusninchu riki sino especial imaya kakunpas chay riki wawqillaykuna paychallaykuna. Mas rimari mas rimari kay programallanchikpi. Chayñata riki apakullarqa kay COP29 nisqan wawqillaykuna pallaykuna kay Azaryaban nisqan o Azar Azerbaiyán Azerbaiyán sutintapas tikrachkani Azerbaiyán nisqanpi apakullarqa kay huñunakuy COP29 nisqanpi chaypita riki parlarinku kay clima nisqanmanta kay contaminación nisqanmanta wawqichallay panichallay hinaptin riki paykuna masta qhawarinku riki a nivel empresarial a nivel industrial chaykunapiwan riki chaysi riki mana acuerdoman chayankuchu wawqichallay panchallay kay último tiempokunapi llumpay chay contaminación principalmente chay industria petrolera nisqan paykunawansi mana acuerdoman chayaykullankuchu hinaptinsi wakiqa rabiakuspanku anchurikusqaku chay reunionkunamanta pasakachakusqaku wawqillaykuna pallaykuna chayna pasakuchkan kunan kunan punchaw justo chay Azerbaiyán chaypi riki chay reunión apakullarqa wawqillaykuna pallaykuna chaypitaq riki wakiq mana acuerdo kaqkuna riki ayqikullanmanku kasqa o ripukullanmanku kasqa otaq lluqsikurunmanku kasqa nispapas nisunchik. Chaykuna pasakuchkan riki wawqillaykuna panchillaykuna. COP29. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chaynata riki rimarisunchik kay Limapi llapa fruta mikuymanta. Ñuqanchikqa tunachakunata, guindaschakunata, hasta purun ruruchakunata, kapulichakunata, hasta pakayta imakunatapas mikuchkanchik naturaltaraq wawqilla kay yunka lawmanta apamunku frutakunata, casi natural, platanokunatapas kay yunka platanokunaqa casi naturalraqmi wawqillakuna pallaykuna. Pero costapis ruruchichkanku chay industria de la agricultura o agroindustria nispa sutinchanku paykuna ruruchichkanku llapa imatapas puro químico, chayriki ama uru hapinanpaq, ama unquy hapinanpaq. Chaysi riki wawqillaykuna paykuna 13 kuti más venenosos chay llapa frutakuna, porque chayna 13 kuti venenotas yapachkanku kay llapa plantakuna fumiganankupaq, ima frutapas kachun, manzanapas, fresapas, chay pitaya nisqan, porque chaytapas yacharunku achka achka ruruchiyta, manzanakuna, chay naranjas wando, tantos frutas, mangos, chaykunas puro químico, 13 veces más tóxico, porque 13 kutita, o sea, chay llapa frutakuna puquchkan wak costa lawpiqa puro quimicallawanña, puro venenollawanña, chuspimanta, ima unquykunapas, unquykunapas tanto, tanto unquykunatam rikurikaramun. Chayllawanña kawsachkan kay llapa frutakuna nin. Hinaptinsi mana chaytaq ñuqanchikchu, sino costamanta quizás apamuchkanku kay fresa nisqankunata, mana chaykunata mikunanchikchu wawqillaykuna paykuna. Ari kachkanña kunanqa ruruchichkankuñam kay nakunapi, kay ñuqanchik lawkunapipas, Chiara, Tambillo lawkunapi, huk lawkunapi ruruchichkankuñam fresakunata, chaynataq riki wakiq frutakunatapas rikaw. Y chayta mikusunchu wawqillaykuna paykuna, costa fresaqa puro venenos wawqillaykuna paykuna. Chaytas mikuchkanku. Y maypitaq chay frutakunata Limapi tarinki? Mercadokunapi, llapan chay hatun mercadokunapi chaypi tarikullachkan chay frutakuna sumaq sumaq llipipipichkaqraq, lluchkay lluchkayraq, punkiy punkiyraq, kachuykuptikiqa hasta yakusaparaq. Pero chay fruta ruruchisqa puro química, puro pesticida, puro fungicidas, achka sutinkuna kan, chayllawanña ruruchisqa wawqillaykuna paykuna. Limapiqa mana mikunapaq hina, hasta papapas Limapiqa todo hampillañam asnarikun kay ñuqanchik lawkunapim papapas allpa allpacharaq asnan, porque casi natural kasqanrayku. Así que señores limeños o paisanokuna, Limaman illakuspaykichik, Limapi kachkankichik. Así que qamkunapaq kay willakuy, 13 veces más lleno de pesticidas, chaytas mikuchkanku Lima, Callaopi wawqillaykuna paykuna. Hamuchkanñam tuna, tuna natural, tuna puro natural, tunaman ima quimicatam tallinki. Ni urunmanta, ni imanmantapas tarinchik, tallinchikchu tunachamanqa, tunachaqa netamente puro na 100% natural. Y como 100% natural, tunaqa riki hampi wawqillaykuna paykuna, chaynaqa tunata mikusunchik lliw saksay saksayta sapa temprano tawa pichqachallata mikunanchik riñonninchik hampikunanchikpaq ima nananchikkunapas hampikunanchik wawqillaykuna paykuna. Así que cuidadito con las frutas limeñas wawqillaykuna, puro agrotóxico. Chaynata willakuy, a ver chaymanta ima nichkantaq, a ver ima nichkantaq. Según, a ver, Laboratorio Internacional Merieux NutriSciences paykunas chay investigación nisqanta ruraykullanku, mana kayqa yanqa rimaychu, qunqayta hukaqni riki. Chaynas kachkan nispa rimay qallarinqa, sino a base cienciakuna, chayna siempre pruebawanmi rimanchik ninchik kay programapiqa. Ahí pues, Laboratorio Internacional de Merieux NutriSciences chaypis chay llapa frutakunata mercadokunamanta rantiramuspanku analizarunku. Chaysi kay fresa principalmente puro química wawqillaykuna pallaykuna, puro pesticida, 13 veces más pesticida wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa kay mercado de fresas kay Lima Callao está totalmente contaminada, costamanta apamuchkanku fresataqa caja cajaraq riki, kilonpiraq rantikuchkanku. Ñuqa manam fresata mikuchaykuniraqchu, munapayanim pero mana rantiaykuchkanichu. Por ejemplo, mercado Minca Callao nisqanpi tarinku chay clorfenapir 7 veces límite permitido, fipronil 5.4 veces más chaykunata tarinku chay frutapiña. Chaynata riki isocloseram 3.8 veces más. Chaynata mercado de Magdalena clorfenapir 3.3 veces más. Chaynataq kay froplenil nisqan 1.38 veces más. Chaynataq wak mercado San José Jesús María nisqanpipas pitukukuna kay venasqata mikuchkanku. Clorfenapir nisqantas 13 kutita riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki churarunmanku kasqa chayna venasqata mikullachkanku. Lufenuron nisqan 1.7 veces más. Mercado Lobato, chay mercado mayorista frutas San Luis chaypim frutallaña kakuchkan mercado rika chaypipas igual. Riesgo para la salud, a ver. Kay clorfenapir nisqansi wawqillaykuna potencialmente cancerígeno. Chay clorfenapir nisqanta mikunki chayllata hinaptin ya cancerta ukuykipi rikurachin. Imanasqama cancerqa hapirullawan si manataq llumpay quimicataq mikuchka frutachakunata allin naturalchawan mikuchkani chaqay chay fresata mikurunki chay lima o costa chay llapa frutakunata uvapi kaspa manzanapi kaspa naranjapi kaspa ima piña kaspapas. Costa lawpiqa hasta platanotapas ruruchinku puro química wawqillaykuna pallaykuna. Otras platanokunatas hapinsi uruchakuna unquykuna quimicarunku. Chaynaqa kay yunka frutachanchikkuna mikusunchik más natural hampiyta hampichkankuchik pero ya no tanto pues no, exageradamente wawqillaykuna. Nichkanchik clorfenapir es potencialmente cancerígeno. Fipronil es daño en tiroides, daño en hígado, riñones, posible cancerígeno. Isocloresra, a ver, isocloseram, chayriki manaraq yachakunraqchu imapis malogran cuerponchikta en investigación. Lufenuron, chayñataqsi wawqillaykuna bioacumulación de afecta tiroides hígado. Profenofos, chayñataqsi riki wawqillaykuna neurotóxico, o sea, umachanchik chay umachanchik ñuchquchanchiktas venenaron. Chaynataq dimetoato, chaynataqsi altamente tóxico, daña el hígado, altera hormonas, mamallay mama imakunatapas mikullanchikpas kunan kay punchawkunata puro veneno, puro químicos. Paykunapas ruruchinku mana mikunankupaq, sino rantikunallankupaq. Rantipaqa hasta venenotapas ruruchinkuya. Rimari wawqillaykuna pallaykuna ya viene ya casi una hora de programación. Programación turachkanchik, a ver cuántos minutos ya. Kunkam chakirun tukullata ruranchik. A ver, una hora de programación tenemos. ¿Cuántos minutos? Ya hace 53 minutos, sí, casi una hora ya. Chayna wawqillaykuna pallaykuna, a ver, mayqintataq willamullasaykichik. A ver, kay noticias nacionales nisqanta oh, nichkarqanchik wawqillaykuna yaqa semanaña cisterna, camión cisterna wawqillaykuna pallaykuna. A ver, kaypi imatam chay ruwarunchik. Ahora sí. Mamallay mama. Imatach qhawarqanchikpas aw. Manchus publicasqanchik chayta urgente revelan frutas chayta manas qhawasqanchikchu imapi chay an misilazo churarusqanchik entonces misilazo nimamanta chay cambiarunchik. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Ahí está, ahí está las noticias que hemos visto imatam rikurqanchik. Un resumencito, tensión mundial. Tayta Putin contestakusqa, ahí está su misil hipersónico que van a fabricar masivamente, chaynataq kayta los chinos, calma, calma muchachos, ama misilazokunawanñaqa nispa. Ahí está pues Milei abrazando o agarrando a Xi Jinping. Está pues avioneta fumigachkan imata fumigakunpas. COP29, ya. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kay noticias nacionales nisqanta qhawarisunchik chay haykapiya kay huqarinqaku wak cisternata wawqillaykuna pallaykuna hinalla wak cisterna puyta Vía Los Libertadores kay tranca hanachallanpi. A ver, vamos para allá. Apurado ahí está, un poquito más, un poquito más, ahí está. Hinalla cisterna puytirayakuchkan chaysi oxígeno ukuyuq. Chaysi riki kay Ministerio de Salud pariki chay oxígeno, manachu chay pandemia chay coronavirus ni chay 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 tiempo chay COVID tiempopi oxigenollawan llapa runa kawsarqa Anchay oxígeno tanquepi hamuchkan lasakun. Chaysi mana sayachiyta atichkankuchu. Qayninpa ña sayachinankuña karqa mana atichkanchu wawqillaykuna vacianankuraqsi chay tanqueta porque llasakuchkan riki chay oxígeno líquido nisqansi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari más rimari chayñata riki kay Claro, Movistar chaykuna wichikuchkan chay señal nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Mala calidad serviciochu chay ima iman chay chukamuchkanpas chay chay parachu yaykurun chay mana sumaq soldaykuptinku imachkanpas fallas técnicas kay Ayacuchopi tanto Claro, tanto Movistar, tanto chaynapas haña wichirun hinaptin hasta mana ni programatapas ruwarachiwanchikchu apakuspa chay WON nisqanpas. Bueno, Bitel mana utilizanchikchu, así que mana yachanchikchu sichu Bitel fallasqan mana fallasqantapas. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna y esta noticia rikaw chaymanta Walter Velázquez. Walter Velázquez niriki con eso demuestra que la empresa periodística peruana están al servicio de los dueños, no para informar acontecimientos nispa kaypi willallawachkanchik imanintaq kay. América TV votó a periodistas que investigaban a Nicanor Boluarte, mama mama tayta chay tayta chaqayrikaw Nicanor Boluartito kay mama gobiernopa turinta riki investigarqa periodistakuna rikaw periodista de investigación nisqan chay periodistakunatas kay América TV nisqan seguramente gobierno hay que ninku señores de América TV ¿qué pasa? Qullqichata qusayki pero chay periodistanchikkuna imatataq ñuqa turichallaypa contranpi riman nispa chikaw qullqita pagaykuspa reclamakurqa chayqa qayarachin wawqillaykuna a los trabajadores de cuarto poder de policía policial periodista de investigación de cuarto poder de América TV qhariarachikunku wawqillaykuna paykuna chaynata riki nin kay directora periodística Roxana Cueva paysi riki qayaykun chay reporteros del dominical reporterokunataya chay investigaqkunata hinaspas riki ya kaykamallam señores imapaqma mana ni reclamaq sino kaykamalla señores nispa pero imamanta wischurachinku chay mama Boluartepa turin investigasqankumanta chayta riki chay publicarunku riki chaymanta Roxana Cuevata qaqcharunku riki hinata ya ñuqachu huchayuq kani paykuna chay investigación aparamunku nispa riki chay investigaqninkunatañataq qaryaron qué tal periodista Roxana Cueva al poder imaninmi kay en las manos del poder o al servicio del poder ninkutaq wawqillaykuna paykuna. Wischurunku kay tayta periodista Mauricio Aguirre paytapas qaryarunku a los reporteros, varios reporteros, varios periodistas de investigación paykunatas qaryarunku. Entonces kay gobierno ni dejanchu ni investigachikuytapas ¿qué tal? Tayta Castillowan chayna pasakurachu, manam Castilloqa huk sultapas hukchu tayta Boluarte y mama Boluarte rikaw paykunatachu qullqita hapichichkan rikaw ya. Rantirun rikaw, rantirun prácticamente. Pues chaynam trabajan kay fujimorismo, chaynam trabajan kay derecha casta mama Boluarte pachanku trabajan kayna periodistakuna rantiykarispa. Así que huk iskayllam periodistakuna kaniku riki chiqap willakuq imam kaq willakuq mana pipa maypa rantichikusqan riki. Mana chayllachu ayta pues allanan casa de mama María Agüero, Agüero pay riki congresista de Lape rikaw paypa wasichallantapas vaciarullanku paytapas investigachkanku paytapas qariyanqaku wasipis tiyachinqaku nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Él es también muchas sueldos, pero muchas sueldos. Qullqiytam gastarqani campañapi chaymanta trabajo masillaykuna pagawanaykichik nispachik chay trabajaqninkunata riki qullqinta cobrakullarqa rikaw. Ex asesores Alex de la Cruz, Edson Flores, a quienes serían precisamente relacionados con el esquema de recortes salariales. Chayta riki kay acusaciones constitucionales chaypipas niykurun riki mama, mama Agüerotaya riki entregaykusunchikña justiciaman nispa kay Comisión de Ética del Congreso niykullan. Como es Agüero, como es mucha, está bien, huchanmanta riki por mucho sueldo, pero ñuqa munayman kaynatachi kay mama Agüerota hina llapallanta riki chayna Comisión de Ética riki sancionanman Patricia Chirinosmanta qallaykuspa chay Montoya Montoyaqa yanqakuna rimasqanmanta, yanqakuna acusasqanmanta, llapanku chayna justiciaman yaykunmanku mayna allinraq kanman. Pero akllasqa chay María Agüero riki mana paykuna castachu riki, es un lapicito, pues como lapicito ya. Lapicitokunataqa llapantapas uchku wasiman apasunchik. Fujimorismo no, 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 fujimorismo sí, hay que blindarnos. Fujimorismotaqa manam ni chulla chukchachallantapas tupachaykunankuchu. Chayna pasaku kay justicia riki wawqillakuna pallaykuna, hablando de Rafael López Aliaga wawqillakuna pallaykuna, pay chaqay felicitaykunman kasqa riki fiscal Domingo Pérez, porque fiscal Domingo Pérez riki wawqillakuna pallaykuna sayapakuykun caso línea amarilla chay huknin chay OAS ninchu chaypa contranpi riki wawqillakuna pallaykuna, chay empresa OAS riki chay peajeta chay línea amarilla nisqanta cobrakun riki y paykunapa contranpi riki kay procesota ruraykun kay tayta fiscal Domingo Pérez. Chaqay chaymantam Rafael López Aliaga kusisqa, felicitamos a fiscal Domingo Pérez chaqa defendewachkanchik, chaqay ñuqallayta defendillawachkan nispa. Claro, pues chayna allin justiciata ruranku hinaptin pima hasta enemigopas allinmi nispam felicitankiraq riki, maqta chatan kay Rafael López Aliaga chiqniq kay fiscal Domingo Pérezta riki, porque Keikopa contranpi chay investigacionkuna ruwasqanmanta tantos políticoskunata hasta kikintapas riki, pero kay proceso contra OAS riki, kay Domingo Pérez yaqa kay Rafael López Aliagaman sayapakuykuq hina kaykullan chaypiqa ay felicitamos al papacha nisparaq, pero allinta felicitaykun, felicitamos a Domingo Pérez ñuqanchik kay programantapas porque kay allin qhari riki Keikotapas allinta waqaykarachin wakin politiconchikkunatapas allinta waqaykarachin allin qhari wawqillaykuna pallaykuna kay Domingo Pérez chayna allin yuyasqa kanqa riki, payqa chiqap justiciata imayna haykaynatapas ruwallachkan riki anki waqtanpa ruquchallañapas y chay rurasqanmantaqa hasta Rafael López Aliagapas felicitaykunraq, pero contranpi kanman karqa chay proceso, eso sí riki kay Rafael López Aliagaqa maqta akanayaspan riki Domingotaqa imatapas tratachkanman karqa riki, por casos, casos, pues wawqillaykuna pallaykuna chayna kay asunto riki. Más rimari wawqichalay panchalay, bueno chaykamallaña kay programallanchik paqarinkunapaq minchakunapaqña churakullasaq willakuykunata. Paqarin kutirikamuchkasunchik, antes ha habido corte de fluido, chaychata comentachaykusunchik asllapi wawqillaykuna pallaykuna. Kay corte de fluido eléctrico nisqan riki ñaqa kaykullarqa kay Ayacucho llaqtapi y muyuriqkunapipas mana karqachu riki kay energía eléctrica. Y mana energía eléctrica kaptinqa mana funcionanchu imapas, ni radiopas, ni televisionpas, ni celulartapas carajo. En realidad ni funcionanchu celularkunapas, porque yaqa tukuy punchaw celular ni ñuqapa, si bien cierto sumaqta chisi ta cargachaykulqa ni juntay juntaychata baterianta mana funcionarqachu chay internet nisqan mana funcionan ni llamada ni hayakunapaqpas wawqillaykuna pallaykuna mana hayakuytapas atirqanichu wawqichalay panchalay pitapas maytapas kay celularwan totalmente inutilizado mana chayllachu haykataq fracasoman yaykurqaku principalmente mercadopi tiyaq chay jugueros juguería mana funcionarqachu a veces ukuta bajaspa juguchata tomachaykuq nispam juguchaman pasanki riki juguería funcionarqachu wawqillaykuna pallaykuna. No había juguerías porque ima motorwan ima electricidadwan ma chay extractora licuadora funcionarunqa. ¿Ves wawqichalaykuna panchalaykuna? Chaykunaman chayallanchik, chaykunaman chayallanchik wawqichalay panichalay. Kay corte fluido eléctrico nisqankunawan es como paro de la electricidad, pero paro protesta eléctrica. Chaynamika. Justamente kaymanta rimarispa chayta presidente Frente Defensa criticachkarqa kay nata riki kay Cámara de Comercio tari Cámara de Comercio ariki kay Frente Defensa parota ruran o pipas parota ruran tenqa ama paroychikchu chay parowanqa paralizakurun lliw llapa negocio mana corrinchu imapas qullqi fracaso tantos millones millones nispa yupakuykunqa. Chaynakuna chay medio de comunicacionkunapi lluqsikamuq willakuykuna riki tantos millones fracaso con un día de paro. Pero kay electricidad sayarun hinaptinqa manachu chay fracaso karun, quizás carro purirqa, carro normal. Pero mana funcionarqachu, por ejemplo, radio mana funcionarqachu, telefonía celular, chay pedido ruwanaykipaq, chayna delivery ruwanaykipaq, hayakunaykipaq, emergenciapaq hayakunaykipaq, hasta camas, o sea, prácticamente kay energía eléctrica corta kaykamuptinqa sapa wasi afectasqa, hasta trabajokunapas. Como sábado, claro, mana wakin institución públicakuna llamkanchu rikaw. Pero instituciones privadas llamkan, porque banco mana llamkarqachu paqwaychu wawqillakuna paykuna. Ni cajeros, ni ima ninkun chay agentes, nada no había, ni Yape, ni Plin, nada no funcionaba wawqillakuna paykuna. Total para el hayka fracasotaq karqa wawqillakuna paykuna kay energía eléctrica nisqan kay Huamangapi kunan mana funcionasqanwan. Y sábado punchawraqta, sabadonpi as bancokunas mediodiyakama llamkanku. Domingonpi mana llamkanñachu. Fracaso, fracaso y mana pipas kay empresa de energía eléctrica contranpi rimaq kanchu. Único Frente Defensa ya. Frente Defensa eso allinta criticachaykamullan ñuqanchikpas chay criticaman yapakullanchu wawqillaykuna paykuna. Es como un paro eléctrico, pues, ¿oh? Paro de energía eléctrica o la empresa eléctrica. ¿Ah? Más o menos chay ruwachkaq hinami, ima horamanta, desde las 6 de la mañana hasta, pues, ima horachus kutiykamurqa, pues, las 4 o 5 chay horachus kutiykamurqa. Energía eléctrica, mana fijakuykurqanchik ima hora kutiykamusqantapas, pero ay, chaynakuna wawqillaykuna pallaykuna pasakun. Así que kaypiqa manam pitapas maytapas sayapayanchikchu, ni empresa eléctricatapas. A todos, imam kaqninpi, terminonpi. Kunan esoqa ripuchakuni pasachakullaniña, aviachakusaqña. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.